Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Gapo iti sasangbay ni Brando iti mansyon. Nakuna ni Celia kani Diana ti panaganad da. Saan ngamin anasaya at ti mapalpaliw ni Celia ngar aramidan ti Donya ken ni Brando. Kinasarita met ngarod ni Diana ti inana maipapan ken ni Brando ngem nagsubang lang dagiti dua. Iti sabali a bangir nagtultuloy ti panagsanay ni Gardo. Nakuna nila kay Ignas anay dumduma ti galad ni Gardo. Maipapan iti pannakilaban. Isu nga aramidan ti amin ti lakay tapno masuruan na ti baro. Iti may sarabing agmaymaysa ni Diana. Immasideg ni Brando. Itagagayan, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Inton bigat. Mapanak iti lugar ang nakakitaak ka ni Ruben. Ulitak ti agdamag kadag iti agindag iti dayjay a lugar. No amamuda. Nabang aranak pa'y nakakita ka ni Ruben. Impagarup ko pa yan nga dadaka sana pasama kan kwa na. Diana! Brando. Oh, apay anak lahat ka nakakita kanya, Diana. Anya ti aramidam dito'y pasilyo. Nakita ka ngamin ngagmaymaysa dito, Diana. Amangan no kayat mo ti makisarsarita. Nasaya at mataim masidag ka kanyak, Brando. Ibagak kan ka. Jack kayat nga agnaed ka dito'y mansyon. Mayroam kanto, iti kaadak dito'y mansyon, Diana. Anya ti kayat mo asawan? Kayan ayat kun ni mamam. Kaya't asawan day ta. Mabalinak matan nga agnaed dito'y mansyon. Anya? Ay ayat agtinam, Diana. Rumbeng lang nga respetuan na. Gapotas siya kitan, ti may kaduang amam. Nagpuskul matan ti rupam amang ibaga kanyak kiti kasta? Papa, kunam matan kanyak, Diana. Mabalin mo nga ibaga kanyak na ita. Nga uray saan nga ginad dayo, titawen ta. Apay ko mga awagan ka iti papa. Talaga ang napuskol ti panagrupropam. Pumanaw ka dito mansyon. Sana si katimang papanaw kanyak, Diana. Uray anya ti bagbagam. Saan ka tungpalan? Anya? Tila nga rami damita. Respetuan na. Tapno'y respeto ka man. Anya? Sige, panawan ka ba, Diana, anak? Ti awanan bain, Brando? Anak, kunanakit din kanyak. Talaga nga awan modo na. Diana, awan matidakas ng bagakan ka ni Brando. Anya ko man, awagan na ka iti anak. Mama, katawan naklaang dayja Brando. Sa maysa, awan ti karbangan na amangawag kanyak iti anak. Gaputa saan nga isu ti amak. Agdan na kamin kin ni Brando dito'y mansyon. No kasano ti panang respetom kanyak, isumat ti panang respetom kankwana. Mama, di ka kadi agpampanunot? Basta latan pinagnaad mo dayja Brando dito mansyon. Diyak kayat ti kasta panagsasaom, Diana. Awan ti karbangam amang ibaga kanyak iti kasta. Gaputanak ka lang. Mama. Awanan ti maramidam. Nakapangedeng akon. Talagang agdan na kamin kin ni Brando. Sapay lako matamawatan nak. Santa kuman nga agrekyar pay gapulang iti day tabanag. Senyorita, talaga nga ikalintagan ni Mamam Dadya Brando. Awanan tinamnama pa'y amapapanaw mo dadya tao. Manang Celia,
Nakulaapan ti panunot ni mamam. Gapo iti day Abrando. Tiprong ti lang day tao. Saan ang mapagtalkan? Saan laangan nga agar aramid iti saan anasaya at day Abrando? Ti awanan bain. Kunamlan asino ang nakatugaw ijay igid ti swimming pool? Nalaing pa'y day tanga agibaon. Kunamlan iso ti amok dito'y mansyon. Anya? Tumalangkyaw. Kanayon ako mita iti aglawlaw ti mansyon. Agisam-isam ako mitkita iti aglawlaw. Dadaal ti ulo day ta at tao, Manang Celia. Awan ti karbengan na nga agnaed dito mansyon. Ngam nimot mamam ti makalaban mo no papanawam day ta at tao, senyorita. Tilaangan aramidam, di mulatan ikaskaso. Kaslaawan ti nakitam a tao no agsabat kayo. Celia, Apay ka di Brando. awanan kay tibayin. Awagan naklatan itinagan ko, Abrando. Idinto tasyak ti amam. Ha? Saan ka di ngayon bagakin kang awagan nak iti Don Brando, Celia? Agraraman. Oh, apay ana pa uli ka. Don kunam kanyak, tayo ti may parbeng. Nawatan na ka di. One, Don Brando. Kasta ti kayat kung ayawag mo kanyak, Celia. Rumbang lang nga respetuan na. Gapota siya kitang ti asawa ni Doña Dolores. Agraraman. Adda ka di pagbagam? Awan, Don Brando. Dolores, kasapulak ita ti kwarta. Okay, ikan ka iti kwartam, Brando. Amo mata sana parikot kanyak ti kwarta. Talaga nagsingpet ka kanya, Dolores. Sika talaga, Brando. Kanayon nakngaakan. Maragsakan lang amin. Gapota ipapay mo kanya, dagiti ka sa pola. Gaputa ay ayatan ka, Brando. Ay ayaten ka mat, Dolores. Sika lang tinakariknak iti nagpaiduma aragsak. Talaga? Talaga, Dolores. Naidumduma ka nga gayat. Nang runa no ipaay mo amin akayat ko. Talaga nga itad ko amin kan ka kasapulam. Tapno agragsak ka lang. Ala, ikan nakngaro din iti kwarta. Aramatik ti kabarbaro ako check. Sa dino nga minti papanamaya. Agkita kami itakin ni Boss Lindon. Ada napatagapag nami. Kasta ka di? Wen, Dolores. Di ka madanagan. Saan ang agbayag iti papanak? Agawid akmat la dagos dito'y mansyon. Itad mon kanyak ti kwarta. Ta sigurado nga gururayan kanyak ni Boss Lindon. Kumusta, Brando? Anya ti madamag? Mayat, boss. Iso na lang ta. Tanya. Adda ka di parikot? Kasladya akong mairosok ka kay Dandaya bakit Dolores, boss. Agpampamarangak lang nga kaya't kumadadya bakit. Brando. Ano sampay? Basit lang nga kanito. Maibuston ti kwarta nga daken kuana. Day tamit ti pampanonodag, boss. Pinapodno na. Adon tinala ka kwarta. Ingkatangan na kiti baro ako check. Kanayon nakpingay ka ni ti kwarta, boss. Karaman day tayo ti plano? Talaga nga interesado ka dagiti sa nikwa ni Doña Dolores. Napintas ti lokasyon ti mansyon. Kastamatan ti lokasyon ti plantasyon ti asukar a negosyo da. Kasanon ni Diana, boss. May raman nga agregat, no kukam ton dagiti sa nikwada. Brando, sana parikot ti may papankin ni Diana. Planadon ti amin. Awan tumat lang ti maramidan na.
nukukwakton dagiti sanikwada. Kapilitan asyakton ti pakikalaysaan na. Talaga nasirib ka mat, boss. Talaga, Brando? Idi damo. Jack ikas kaso ti kinabaknang da. Ti kayat ko asawan, Jack pagtatakkonan. Ngam di makita ka nalawag ayam ti daga kan napintas ti lokasyon na. Naginteresado ako. Ado ti plano ng aramidan kadagiti sanikwa amaalak kiniton niya Dolores. Boss, So alalay nga, Brando. Datamat lang ti agnamay no agbalig iti plano. Mairaman ka abumak na. wow. Agyaman akno kas na, boss. Pagtaltal na ka, day di papa. Kaya ta sa munday ta, nasiglat kan napudmo ka. Noan niya dagiti ipaaramid ko kan ka, aramidem. Di ka madanagan, boss Lindon. Ibagam lang no niya taramidak. Amom, nalaing nga talaga ti gundaway. Apag iso ti dadatang mo iti grupo, nakapanuno ta kiti napinta sa plano. Tapno matagikwak ti kinabaknang ni Doña Dolores. Ngam, boss. Kasano gaya man dagiti daddo mapaya negosyo? Sana parikot dayta, agtigtig na dagiti taok. Kinapudno na, na-deliver dan dagiti daddo mga igam kadagiti parokyano. Basta ka di, boss. Wen, Brando. Mala, ituloy tante aginom. Kalpasan na, adda na patag, apapananta. O, apay nga ita ka lang asumangput, Brando. Itay ka pa'y ngor-urayan. Dolores, pasensya ka. Ada lang amin na patag nga naramid mi kan ni Boss Lindon. Kasta ka di. Brando, arakupan nakman. Ha? Apay, di na ka di kayat nga arakupan. Nagbangluak mo ta. Kalkalpas ko lang nagtikos. Dolores, nakainumak. Nabanugak pa eh. Si Kamat, arakupan naklang. Umdasan kanyak. Dolores, aday ta ka man. Mailiwakan ka, Brando. I love you so much. Dolores. Gardo, rabiin, nga maadda ka pala di tiruar. Oh, si kagayam. Kahit ko lang tagpalamiis. Kuna ni tatang, saan arum ba nga agpuyat ka? Nang runa kat agtultuloy ti panagsanay mo. Anya ka di ti pampanunutam. Pilpilitak alagi pang tinapalabas. Ang apay nga awan apulos ti malakip ko. Gardo, Apay kaste ti mapaspasama ka. Agsakit pa yun ti ulo ka mang pampanunot. No asina ka talaga. di ka unag panunot. Patsa ka agsublintom at laang tilagip mo. Sapay la ko ma, Alona. Ala, ingka maturukan. Nabannog ka nagsanay itay. Kasapulam tinaan-anay nga inana. Asikasuan na ka na imbag, Silya. Di nakita ni tikas na. Agluto ka iti pagar mo sarak. Adu pa'y ngamin ti araramidag, Don Brando. Mabalin mo't asikalatan ti agluto iti kanam. Anya? Di nakpagserbyan nga amom? Kabaalam mo't ti agluto, Don Brando. Adu pa'y tinaskan nga aramida. Silya, di nakpagpungtutan. Agluto ka ni tikanak, gapot ang mabisina kan. Kartingam! Awan ti karbengam amang ibaon kan ni Manang Celia, Brando. Ha? Sika ti agluto no mabisin ka. Diyos ke. Naka-shorts. Iti nakiting ni Diana. Nagpudaw. Apay akasta ti panangkitam kanyak, ha? Brando? Jack kayat ti panangkitam kanyak.
pumanaw ka dito'y kusina. No di mo kaya ti mabugkawan. Okay. Sana ko na makirinig king ka, Diana. Panawan kayo, bay! Naggasat mo ito ni Boss Lindon kini Diana. Nagpintas lang aro din. Nagmayat pa'y tisukog ti pamagina. Ay, makapamauyong ti kinapusaksak ti pamagina. Makitam ti ugali da a tao, senyorita. Sabali ti panang matmat na ken ka. Wen nga rod, manang. Talaga adyak kaya ti panang kita na kanyak itay. Agin lalaing da a tao. Kunamlan asino amang ibabaon kanyak. Ala, saan talatan nga ikaskaso? Uwan, senyorita. Uwan gayam. Indasar kun ti pagarmusaram. Ningay, mama. Diyak mo, senyorita. Nalabit ang nakaturog pa'y. Ang aldawan Italaan na ladaw ang nagriing ni mama. Uwan nga rod, senyorita. Sika nga'y manang Celia. Nagarmusar ka din? Madamdama akton nga agarmosar, senyorita. Iring Pasko pa'y dagitar aramida. Umuna kalatan amangan. Dayjay ni Diana. Nagturong iji hardin. Nagpintas laki din dayta babae. Yak mababalaw ni Boss Lindon no apay nga agayat launay kini Diana. Talaga nga minamakapamayong ti kinapusaksak na. Ay, no awan la tinagtulagan mi kan ni Boss Lindon. Siyak ti manggunod kinkwana. Brando! Si kamot gayam, Dolores. Di ka di Diana, tikit kita. Ha? Ane, apay ko makitag ni Diana. Dagiti sabong ang nagpipintas tikit kita, Dolores. Sigurado ka? Si kamat, Dolores. Amumit asikalang ti babae iti biyag ko. Uray no natangan kan. Napusaksak kalata, Dolores. Brando. Karup-rupam launay ni Diana nga anak mo. Agpada kayo ang nagpintas. Dolores, ado pa'y tikurang kanya. Tigayat ko, igatangan nak iti balito kasingsing kan kwintas. Sana parikot dayta, Brando. Igatangan ka iti balitok asing-sing kan kwentas. Talaga, Dolores? Wan, kabalak nga ipaikan ka dayta. Anya pa lang teramiden ta, Dolores. Magagaran ako na maadan iti balitok a kwintas kan singsing. Okay, sikati makam mo. Ala, imanehom nga rodan jay kabarbaro ako, Chem. Kat mapantan iti jewelry shop. Mama, anya ti aramidan nyo ija jewelry shop kan ni Brando? Ha? Diana? Anya ti sungbat ni Doña Dolores, ken ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.